Lei den práktika, lei den buki no ta mes ku lei den práktika. Pero esei ta, kora bon, nos no ta kinan pa polítiko, nos ta kinan pa e e e e derechonan met name humano pa nos kliente. Un hende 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 hòmber grandi yora, Patrick. Ami no ni mi mi enemigo mi ta Deseaba desea den. pa e ta den. Bo tin ku imaginá bo, no, ku e e pasobra esei tambe ta un di e pensamentonan tras di koki pa limitá e persona den ward di polis. Ward di polis ta e parti, hopi biaha nan ta bisa e parti mas fuerte, mas duru pa e sospechoso pasa den. Awoki e lei, e lei kon e ta awoki, despues di dies dia bo no por ta den ward di polis mas. E lei nobo ta ku despues di seis dia bo no por ta den ward di polis mas. Dus si pa logística awo despues di dies dia of des e lei nobo despues di seis dia bo ta den ward di polis, un abogado por pidi un opheffing schorsingsverzoek, sa hues comisario, caminda hues comisario ta pone presion na Ministerio Publico pa e detenido bay kia. Ok. Awo dor di kita e obligacion pa despues di seis dia bo bay kia, ta despues di binti dia bo ta kita e poder di un abogado pa por dien in un opheffing schorsingsverzoek pa pone presion serka e hues comisario, sorry, pa entrega e peticion serka hues comisario pa hues comisario por pone presion na Ministerio Publico pa Manda hende pa kia. Pasobra awoki bo por hacié despues di dies dia. E lei nobo eigenlijk bo por hacié despues di seis dia. Pero awoki dor di kita net, kòrda bon ta e e nota verwijzing ta un kos chikito, no ta un bepaling. Resti kono ta kota ke ta djis e bepaling ku bo mester huis van e djes kuater dia bo mester bai huis van bewaring ta wòrdu pauzeer pa máksimo e no ta te ku e ta máksimo sinku aña. En bèrdat ta skibí den e nota van wijziging ku ta nan ta bai reevaluá, nan ta purba otro métodonan pero de fakto loke e ta kita e tool pa un detenido of un abogado por pone presion pa un persona bai despues di seis dia kia. Awor ke ta de facto despues di binti dia bo por pone presion pa e bai kia.